Renforcement, Ariane. Voilà, le travail. Bon, c'est sûr, ça va bien, c'est pas mal. Bon, allez, on est parti là-bas. Un quart d'heure, attends. Et deux. Sur les courbes latérales, on met des pas chassés dynamiques, ok? Une fois qu'on a fait la passe, et là, pas chassé. Voilà, remis. Sur les tours, on essaie d'aller le plus haut possible. Voilà, bien, bien. Allez, c'est parti, quatrième tour. Montez genoux, Kevin. Allez, oui. Allez, Karim, droit. Pense au genou. Arrête là, droit, plus haut, là. Voilà, plus haut. Tu peux aller plus haut. Hein. Bon, السلام عليكم. D'après le premier stage تاعنا اللي جوزنا في مستغانم، هذا le deuxième stage à مازافرون. الحمد لله، الحصة التدريبية تاع اليوم وين كانت تقنية بدنية، وين خدمنا مع ال coach. ان شاء الله هذه كما نقولوا كاع هاد الخدمة ما تكونش كما نقولوا في مهب الريح. ان شاء الله هاد الاخر يولي علينا بالثمار تاعه في les prochaines ان شاء الله séances ان شاء الله.